Dinas Pendidikan Banjarmasin akan melakukan perbaikan pada beberapa sekolah di tahun 2022 ini. Perbaikan sekolah yang sesuai dengan hasil rapat bersama dengan anggota Dewan Banjarmasin ini nantinya akan menggunakan dana APBD Banjarmasin. Sekolah yang akan mendapatkan perbaikan di antaranya SD Negeri Alalak 1, SD Negeri Pangeran 1, SD Negeri Banua Anyar 4, serta satu sekolah dasar yang akan dilakukan rehabilitasi. Dinas Pendidikan Banjarmasin akan melakukan perbaikan pada beberapa sekolah di tahun 2022 ini. Perbaikan sekolah yang sesuai dengan hasil rapat bersama dengan anggota Dewan Banjarmasin ini nantinya akan menggunakan dana APBD Banjarmasin. Sedangkan sekolah yang akan mendapatkan perbaikan di antaranya SD Negeri Alalak 1, SD Negeri Pangeran 1, SD Negeri Banua Anyar 4, serta beberapa sekolah dasar yang akan dilakukan rehabilitasi. Demikian dipadahkan Kepala Bidang Pembinaan SD Dinas Pendidikan Banjarmasin Nuryadi, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Senin 31 Januari 2022. Menurut Nuryadi, ada dua anggaran yang dikucurkan untuk perbaikan wan renovasi sekolah tersebut, yaitu menggunakan dana alokasi khusus wan APBD Banjarmasin. Anggaran DAK nang diberikan pemerintah pusat untuk Banjarmasin di tahun 2022 ini, ujar Nuryadi, lebih meningkat dari tahun sebelumnya. Jika sebelumnya 6 miliar rupiah, wahini menjadi 10 miliar rupiah. Melalui dana tersebut, maka nantinya akan ada 20 sekolah yang akan mendapatkan renovasi wan penambahan sanitasi wan ruang UKS. Sedangkan dana dari APBD Banjarmasin yang sebesar 2,6 miliar rupiah akan dipergunakan untuk perbaikan beberapa sekolah. Nuryadi menyatakan, di Banjarmasin terdapat 208 sekolah dasar negeri, jika ditambah dengan sekolah swasta maka jumlahnya menjadi 259 buah. Kita 208, kalau dengan swastanya hampir 259. Dari 200 lebih itu, itu kondisinya kayak apa secara umum sekolah SD di Banjarmasin? Kalau secara umum, kalau di laporan mereka memang kalau kita ini rusak berat ada beberapa sekolah, cuman rusak ringan berat yang banyak ya, karena masih ada peninggalan pembangunan SD yang tahun 75 plus tersebut. Nah, jadi itu menjadi perhatian. Berapa persen lagi tuh, Pak, yang masih ada rusak dari semua SD ini? Iya, rata-rata hampir 59% itu perlu perhatian lah gitu lah, perlu perhatian, artinya mereka layak tapi dalam kondisi berapa titik-titik yang harus kita benahi. Harusnya alokasi APBD lebih besar.